Iyalah, kita harus mikir-mikir juga kalau misalkan harus tinggal di tempat ini ya. Itu tebing teman-teman. Dan ini deket banget. Rumah yang memang dibangun di tepi jurang seperti ini. Agak ngerai men. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bareng saya Aji Cis. Oke teman-teman, masih di sekitaran Banten, Jawa Barat. Ya, di belakang saya ada tebing-tebing, dimana di atas tebing-tebing ini terdapat sebuah rumah mewah. Kalau nggak salah infonya ada sekitar 3, 4, 5, 6, 7, dan 8 yang memang terbangun di tebing-tebing jurang ini teman-teman. Untuk mempersingkat waktu, untuk ya meminimalisir waktu biar lebih bisa ke explore ya. Kita langsung coba aja. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan selamat dan kita bisa balik lagi ke rumah. Kita mulai. Nah, eta tebingnya tah. Nanti kita ke sana deh. Kita cari aksesnya. Ya. Ya, jadi kita berada di jalur menuju perumahan ya, jadi kita berada di jalur menuju ke area rumah-rumah yang memang berada di tepi jurang teman-teman. Ini aksesnya. Ini adalah rumah singgah, ya biasa disebut dengan villa. Karena nih banyak teman-teman yang nanya, kenapa rumah banyak yang ditinggalkan? Salah satunya kenapa? Jadi mungkin pemasaran dari rumahnya konsumen kurang berminat. Ya seperti ini keadaannya. Yang memang ini tepat banget berada di jurang kayak gitu ya, di tebing-tebing yang agak horor kalau misalkan kita harus tinggal di tempat seperti ini teman-teman. Tapi I don't know sih, mungkin memiliki konsep tersendiri. Dan itu salah satunya nih, ketutupan. Nanti kita coba cek. Dan katanya ada binatang liar seperti babi hutan dan anjing-anjing liar yang berkeliaran di sini. Jadi harus ekstra hati-hati teman-teman. Nanti kita tunjukin tebingnya di sebelah sana. Dan ini adalah rumah, salah satu rumahnya deh. Cukup horor ya. Tapi nggak apa-apa dong, karena saya sayang sama subscriber. Saya akan bikin video yang menarik dan menghibur. Ini mengingatkan saya. Assalamualaikum. Ini rumah mengingatkan saya pada rumah Cariu atau Villa Cariu yang berada di perbatasan Bogor Cianjur teman-teman. Kayaknya sini bagus buat vlog malam deh. Ya. Iya nggak sih? Iya dong. Nanti kita coba bikin vlog malam di sini. Yang kayaknya sini rumahnya horor gitu deh. Kita skip ini untuk nanti malam. Teman-teman yang penasaran tungguin aja videonya di vlog malam. Tuh, kedenger kan suara kerusak. Oke deh, saya bakal ngunjukin tebing yang tadi kita tunjukin dari bawah, yang memang cukup ekstrim men. Itu gandeng men. Why. Nah, ini beberapa rumah mewah, rumah megah yang harus terdiam membisu. Nah, ini adalah tebingnya teman-teman. Dan ini langsung, wah gokil ya. Kalau salah injek, kita bisa terperosok ke sini. Dan mohon maaf misalkan agak poek karena harus melawan cahaya. Nah, ini tebing yang cukup gokil. Iyalah, kita harus mikir-mikir juga kalau misalkan harus tinggal di tempat ini ya. Itu tebing teman-teman. Dan ini deket banget. Rumah yang memang dibangun di tepi jurang seperti ini. Agak ngerai men. Oke, kita balik lagi ke rumah yang mudah-mudahan ada yang bisa kita review
bisa kita cari akses masuknya dulu ya teman-teman. Tadi udah izin ke penjaganya di bawah buat bikin video di sini, dan alhamdulillah diizinin. Ini udah hancur, kita skip. Kita ke rumah ini nih. Kita cari akses buat masuk. Nah, ini ada rumah juga tuh. Iyalah, harus mikir-mikir lagi nih, oi. Entah mungkin mempunyai konsep tersendiri biar lebih menarik ataukah lebih memiliki sensasi saat tinggal di tempat ini, teman-teman. Ngeri ada ini doang, oi. Ada babi hutan, tapi harus mikir positif, nggak boleh mikir negatif. Karena kalau misalkan kita berpikir di tempat seperti ini, jangan. Aksesnya kita nggak nemu, Tuh kan, denger nggak? Ngerai men. Kita cari lagi akses yang lebih mudah deh. Ini rumah cukup bagus ya teman-teman, cukup mewah dan cukup unik karena ini rumah singgah. Ya bahasa gaulnya villa lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkunci men. Ini suara menjadi satu ya, entah suara manusia atau suara binatang. Dan muka udah tegang, jangan kaget saat membalikan kamera, karena ya beginilah ekspresinya. Agak horor ya. Semua terkunci, kita nggak nemu akses teman-teman. Ya, kita nggak nemu akses. Jadi kita lanjut ke rumah selanjutnya. Mudah-mudahan sih ada pintu, ada jendela yang bisa kita terabas ya. Tuh udah lautan tuh, hamparan lautan men. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan sih ada akses. Gokil gak sih? Ada 2 lantai rumahnya. Assalamualaikum. Oke, ini cuma toilet. Kaget men, kirain orai. Nggak bisa dibuka weh. Apaan sih tuh? Lanjut deh. Teman-teman bisa lihat itu apaan ya? Kita cuma bisa ngintip karena terkunci. Sama ini juga dikunci men. Kita belum menemukan akses untuk masuk ke rumah ini. Kilometernya udah nggak ada. Yang pasti emang ini udah nggak aktif, udah nggak dipakai lagi. Wah, ini suatu keberuntungan kita menemukan akses pintu yang memang udah terbuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Warna hordengnya udah bikin halu, Yap, di sini ada 3 lantai ternyata teman-teman. Halo. Oke, ini toilet, dan di situ ada sarang walet ya, dijadikan sarang walet. Jadi ketika kita berada di sini, bukan hantu setan yang kita takutkan ya, ditakutkan ada binatang liar, ada orang yang memiliki niat nggak baik di tempat ini ya teman-teman.
Jadi bukan masalah jurik-jurik setan-setan yang terkutuk. Nih pasti di pertengahan video ada yang nanya lagi kenapa rumahnya ditinggalkan. Jadi beberapa rumah mewah ini memang terbangun di atas tebing tepi jurang teman-teman, yang aksesnya lumayan bikin ngos-ngosan. Ditambah kalau misalkan kita lihat dari atas, kalau memang suka dengan ketinggian dia bakal asik. Tapi kalau misalkan dia takut dengan ketinggian, punya fobia, dia bakal ketakutan ketika berada di atas rumahnya. Wai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Assalamualaikum. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita salawatin dulu. Mudah-mudahan punya rumah ya, biarpun gak mewah, gak megah, yang penting nyaman. Misalkan kalau mewah ya itu bonus. Oke, lampunya masih bagus ya, atapnya masih oke. Oke, ini wastafel plus pantry juga, yang barang-barangnya tuh cuma ada berkas-berkas kayak gini teman-teman, berkas-berkas teko dan lampu-lampu. Ini kemana ya kalau kita buka? Mana sih ya? Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Wai. Jadi nggak dengar suara orang jalan? Yakinin. Takutnya orang yang punya niat nggak baik yang ngikutin dari belakang, ataukah memang babi ngepot ya? Ya ini langsung ke hutan teman-teman. Di situ ada tower tuh, tower buat airnya, toren. Biasa ada expired deh, kita coba cek. Mungkinkah ada expired di sini? Harusnya ada. Karena teman-teman greget kalau lihat beginian, cari expired, dan ternyata nggak nemu expired. Saya nggak nemu expired di sini. Jadi infonya udah terbengkalai dari 2018, ya kurang lebih 5 tahun kosong teman-teman. Ini akses yang tadi kita nggak bisa tembus ya. Oke, ini jalan ke luarnya tuh, ke balkon luar. Ini kayak ada yang ngikutin di belakang ya. Positif cheese. Come on, kita kelarin eksplorasinya di sini. Oke, kita ke lantai selanjutnya teman-teman. Cukup haredang. Assalamualaikum. Bagian terhoror lah ketika kita membuka ruangan yang masih tertutup. Aman. Oke, cuman ruangan kosong. Kita tutup lagi ya. Karena kita yang buka, kita yang tutup lagi men. Ini toilet yang pasti buat boker, kita nggak perlu review lah. Assalamualaikum. Agak deg-degan ya. Oke deh, kita tutup lagi. Tinggal satu kamar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, dikunci, kita nggak bisa masuk men. Kita nggak bisa masuk di kamar yang ketiga. Yang ketiga ya. Yang kedua, yang ketiga men. Dan ini halu banget asli. Oke deh, saatnya kita cabut. Ini belum kita cek. Mungkinkah ada petunjuk? Dikunci ternyata ya. Enggak men, nggak dikunci tuh, tapi nggak bisa dibuka. Oke deh. Dan cukup haredang banget asli. Ini haredang banget. Yang pada intinya sih tujuan dari video ini
untuk membuat kita semakin bersyukur lagi ya teman-teman, sebagai gambaran agar lebih memanfaatkan lagi atas apa yang Allah beri untuk kita. Karena itu semua titipan akan dipertanggungjawabkan kembali ya. Semua akan dipertanyakan lagi. Dan itu langsung area laut tuh. Itu laut. Dan itu bukit-bukit. Itu jurang-jurang. Dan agak horor ya. Kita lihat deh. Please, nggak bisa, jalannya rusak. Oke ya teman-teman, dikarenakan kita udah review semuanya dan pesan-pesan udah kita sampaikan untuk selalu bersyukur, dan yang baru nonton pasti nanya ini di mana, ini rumah siapa. Jadi saya berada di sekitaran Banten, Jawa Barat, mendatangi sebuah rumah yang memang dibangun di atas tebing ya, di tepi jurang gitu teman-teman. Oke ya, udah cukup. Terima kasih buat teman-teman yang udah nonton video ini, dan yang baru gabung saya minta dukungannya dengan cara like, share, komen, dan subscribe channelnya biar makin semangat lagi. Di sini saya Ajis Nur Rahman, saya pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, selamat sore.